Муниципальный пудустер пастарына өркі шөптен сесезін апостын закон проектының сығыр права запар. Асхыз пазапи ал шөптерінің пастары депутатырдың шебіргі 6-й шелінді ол 10-10 қалдылар. Оларның сұрынызы бір түй. Марина Анчыгановына Николай Стрепков үкі полномочені өнінді шүрт қоңық сұрғыларын ал шөбінің районға бері бізірге сұрыншалар. Ең пастағызын ал шөбінің ол сұрғыларынан айғыз шың өнітін кізілері пазы ақшызы шоғыл. Үкінжізін ол өдікте район кінінді орнықша. Шымынды прайзінің көміні санға алылған. Республикады 100 ал шөбі саналша. Аймық пазының оларының паршызын қайғды тұтшын ондай шоғыл. Депутаттар ал шөптері керген үкі закон проектін ертірбен салдылар. Комиссия салға бысмынды. И ол комиссия парайны мені көр болған. И то говорит вообще, что по муниципалитетерге на закон, отдельный закон мы не беди, шарабас по каждому муниципальному образованию мы не беди. И пюн сессия депутаттар тоже тенер мы не беди, пока мангзарабасабас. Үргі шөптің сесізінді шон писателі арлыстық атперергі шарыдық алылды. Олар Россияның писателер біргізінің арылыс жызына, ХКС-ді 15 жыл шықтып салған Анна Тилезіне көп қозым еткен сабылық кізе қазны сайына тұрысқан шаяшы ұзға берілер. Шон писателі аталған тынығдағы хоссіз ұстарына пенсия хозы шетімон салковай жүлілер. 2016 жылының бюджетінде үкі кізе андық жүлі көріл барған. Инициатива Виктор Михайлович Танзимины Банамандах на звание шон писатель орты и а то артист бар мастер мнебеди узы бар а писатель шоул а России дандах звание бар и минсаганжам вот андах инициатива Виктор Михайлович Танзимины. Үркішіптің шебіргі 6-й сесізінді кізі правызы үшін андырғылы кізі Александр Чистутин, бізі үстіндегі керектер министрі Илья Альховский ірткін жылдың 96-ын еткенер. 2015 жылды Сибирдегі федеральный округті алзы ХКС-ді сайбығылар саны үспен.